Ces npaj no ces ub tsis tau luag lauj. Ces mam muab daim pam khaws rov qab coj los ncho, muab daim pam rov qab suav txaj ces mam hu tsa txiv yawg, txiv yawg mas npaj no txiv yawg niag txiv neej na. Ces txiv yawg mas sawv los rauv taws ces rov qab nyob dua, rov qab nyob tham pem dua. Ces npaj no ces cov me nyuam nyab nkawd tsis tau los pw lub txaj ntawd lawm ces cia niam pog thiab txiv yawg nkawd ho los pw lub ntawd, nkawd ob niam txiv laus ces nkawd los pw lub ntawd, rau lub ntawd lub puab qhov rooj, lub ntawd lub puab tom qhov rooj txuas tom no ces cia nkawd ho los pw lub ntawd, ces cia nyab nkawd ho pw lub nrad. Qhov ntawd nyab nkawd tau luag lawm. No ces npaj thib ob ces thaum 3 moos no ces thooj txhij tshuab ob daim tag nrho. Ib daim, tshuab ob daim, tshuab ob daim tag nrho. Txiv yawg nkawd daim ces rov qab poob rov poob ntawm qhov qub, ho niag poj niam daim ces tub tuag lawm. Lawv ua ib lub txaj, ib lub txaj ua no ces npuab rau sab qhov rooj no, ces ko taw txaj ces yeej los ti ti qhov rooj li no ntag. Ces tshua no rau pem, ho ib lub tim no mas, lub tim no ho ua no ces ho tig ko taw rov qab los no. Tab sis kab nruab nrab no mas ho tsis ua txaj tsis sib tsob thiab. Kab nruab nrab ces ua nram no ces ho ua lub txee txeb cov tas diav rau nruab nrab no, tab sis mas ib lub txaj tig no, ib lub txaj tig no. Ces nkawd lub niag nkawd tom no ces tshua nkawd lub ces nkawd daim pam ces nkag plaws lub tom no, lub txaj tom no ho qab txag. Ces nkawd ces poob plig loj tsis loj ces lawv tseem pais thiab, lawv tseem pais thiab tab sis mas lawv muab no hmo ntawd tag kis ces xwb ces lawv muab lub tsev rhuav kiag coj mus ua kiag qhov tshiab, rhuav kiag coj mus ua ib qho tsis nyab li qhov no rau nram ua txiv laus, txiv laus xub npam nrad na, neb mus no nrad kiag na. Nyab kiag ua kiag no rau nrad. Nyab kiag lub qub no ua pem qhov tiaj tiaj ces npaj no ces lawv nyab kiag coj mus ua rau theem nram hav nram qhov ntxhab. Nyab kiag mus ua rau puag nrad lawm. Ces hu yawg tsis paub hais. Ces npaj thib peb ces no, npaj thib peb ces lawv mus da dej, mus da dej ces niag poj niam sawv daws mus da dej. Piav ntawd peb tib co tais kov tsis tau luag pw. Sawv da dej ces niag los lawm. Da dej ze ze ntawm lub ab no xwb ces yeej ntsia tus ntawm tsev. Ces niag poj niam tseem da lawm qab. Niam pog thiab txiv yawg ho tsis tau pais, pais cov me nyuam thiab pais niag nyab nta ntej. Ces tos niag nyab hnov ces puag lias khawm nkaus puag lias niag nyab nroob qhov yus txiv tseem nyob puag ua si na. Thaum tus txiv tseem nyob tus txiv puag lias nroob qhov khawm si na. Plig ya tas yom. Ces nyab tig hlo no, tig hlo no ntsia kiag tom nraub qaum ces nws tso plhuav tes ces nws tav zog tom nraub qaum li, nws tav zog rau tom ntej li uas 1 mev kiag no xwb. Ces nim no tus nyab ntsia ces tsis paub hais tias yog tus poj niam los yog tus txiv neej tab sis lub ntsej muag ces dub nciab. Ces no nyab tseem muab txog nws phuam coj los vas qhov tso no ces nyab dhia nrad los ces yeej tsis paub xyov phuam hle tsis hle. Ces tuag tas. Yuav kawg. Ces nyab ces quaj tus luab nrad los. Ces los lub pem tsev. Tiag tiag. Xab maim no los. Piav tsis ntev no. Es kuv tsis laib los hnov tos pom kuv tsis nkag siab los. Kuv piav nws quav no ntev. Tsuas hnov Kaus Loos hais dab neeg. Kuv tias tsam ces Cov niam tub tsis tau luag mus ua teb lawm, kuv piav qhov nram teb rau yog kawg. Koj niam mloog. Ces qhov no ces yog qhov npaj thib ob, npaj thib peb. Npaj thib peb yog npaj hnub lawm, thaum ho yog thaum nplej siav lawm yog hlais nplej. Hlais nplej ces ua cas hlais nplej ces tseem hais tias tshaib plab lawm ces peb mus noj su tso mam rov qab tuaj hlais dua no cas, ua cas nws qhov hais no no xwb, ua cas txiv yawg thiab lawv tseem muab tau ob lub ib lub dib liab coj los phua, yog noj dib ces nyab, tshaib plab lawm ces peb ua noj dib tas tso peb mus noj su tso, tsis mam rov qab tuaj hlais dua ces sawv daws tseem noj dib ces sawv daws ntsia kiag ntawm ib sab los ces ob lub tais thiab lub lauj kaub mos nram tsev twb nyob kiag ntawm ib sab, twb nyob kiag ntawm lawv ib sab, twb nyob kiag ntawm lawv ib sab kiag ntawd. Ces lawv pab thiab twb nqa cov mov tuaj tso no, nws tus twg tus tsis tau li ntag. Kav liam nyob ntawm ko saib tas tseeb peb, yog tias sawv daws tsis tau nqa ces kav liam nyob ntawm ko tsis noj cov ko, peb mam ua dua. Kav liam tsis kov li. Sawv daws los pem teb los txog nram tsev, lauj kaub mov nws kuj tseem nyob nws nram txeeg li qub thiab. Tab sis mas puag ta mas sawv daws yeej pom khav khav ib ob lub tais thiab, tsis muaj diav tab sis ob lub tais thiab lauj kaub mov nyob ntawm lawv ib sab. Tab sis lawv kav liam li ntag, tsis kov cov pem no li, peb mus nrad peb mus ua dua. Los txog nrad lauj kaub mov thiab cov tais diav nws kuj nyob nws nrad li qub thiab. Ces hmo ntawd ces txiv yawg tias, hmo no mas sawv daws rov dej ntxov na, sawv daws rov dej lig lig no qub lawm. 5 moos, twb tsis tau txog 5 moos ces txiv yawg twb hais tias kom sawv daws rov dej, sawv daws rov dej thiab los mus noj ntxov rau qhov tias lub qhov rooj ces npaj no lawv nqa ib tug thauj taj tid los rau tsis noj. Lawv lub qhov rooj no ces lawv ua kiag lub ntsuas foob, lawv ua kiag lawv muab coj neeg xaub, coj neeg xaub ua tshaib plab noj ntej. Xauv ces npaj no ces nruab hnub ces muab tig mus xauv rau sab nraud. Koj muab tau haus los? Hmo ntuj ces muab tig coj xauv hauv no. Nqaij siav. Ces lawv pw txog 11 moos xwb ces sab phab ntsa ntawm no cia li uas qhib tag nrho daim xyoob no cia li daim xyoob nruab no na, cia li qhib tag nrho vau hlo rau pem. Ces sawv daws pw saum txaj ces ntsia sab phab ntsa ces yeej kaj lug qhib tag nrho. Qhib tag nrho ces tsis yog, phab ntsa tsis yog tias yuav ua lub de, yuav pav khov, sab phab ntsa daim nruab no cia li vau hlo no rau pem li. Neeg daws cov pob ncau ntawd cia li muab daim nruab no vau kiag rau pem. Ces los saib cov ncau tsis tu tsis ua cas thiab. Ncau ces cov ncau ces muab daws li, yus muab daws daws daws. Ces muab daim nruab vau kiag no rau pem ces sab phab ntsa ces qhib lug tag nrho. Txiv ntxawm, txiv yawg tias, tsis tau, yog lub no ces tsis tau li na. Ces nws tias nws phob nyuag no ha. Peb tsis pw, yawg, peb tsis pw peb lub tsev lawm. Peb tsis pw peb lub tsev, coj puas chawj los ces lawv tig ntua li ntawd ces lawv khiav kiag rau lub tsev pov tseg tsuas los nyob puag nram peb tsawv li uas no puag tim qhov kev lem puag tid. Ces lawv mam li rov qab tuaj ua teb los qhov teb xwb. Lawv nrog Hmoob nyob puag tid, nrog Hmoob nyob puag tim Hmoob lub lawv mam li tau ib qho tawm Hmoob phab ntsa pw tsaus ntuj thiab nrog ces lawv nyob tim lawv lub. Lub hnub ces lawv los ua noj ua haus lawm nyob tim lawv lub, hmo ntuj ces lawv khiav pw tim tas ces tsis ua cas lawm. Ntshai tsis ntshai lawm mas cov plig rawv ua cov nplej tag nrho thiab ces tso plhuav tseg tsis mus txog li no. Ces kuv thiaj nyob tas twb yim tias, qhov niag nram peb, kuv thiaj muab tas twb yim tias qhov niag nram peb zoo li ntawd. Ces zoo li no ces ntshe tub lawv tsis tau zoo mus ua lawv cov lawv rau qhov no na. Txias siab yog. Tsis paub hais lawv yim Hmoob ntawd, lawv yim Hmoob Vaj no yog ntawd. Lawv muab tus txiv aub daj loj lawm. Muab tus txiv aub daj loj. Paub hais lawv tus txiv aub ntawd ces thaum ntej mas tus txiv aub mas tom tauj niab dhuav dhawv ho caum ncig tsev no npaum nkaus li caum nas tsuag los caum me ncig tsev tau ob ncig peb ncig. Kuv ob peb zaug ces aub xav pom tw nthoob ces aub nkaum kiag qhov qab tag aub tsis tom lawm. Aub cia li tsis tom lawm. Ces lawv cia li nyoog kiag tias ua cas tus txiv dev no thaum ntej tom, tab sis yam yog no tus txiv dev no ho yuav tsis tom lawm, tus txiv dev no ho yuav mus ntshai mus no lawm. Tus txiv dev cia tsis tom, tus txiv dev ntshai tsis ntshai, txiv dev nkaum qhov qab tag cuab los noj mov tas, muab mov tus txiv dev muab los muab mov rau tus txiv dev noj, tus txiv dev twb tsis kam los sawv los noj mov, tus txiv dev ntshai tiag tiag ces tsis tau, ua no thiab ces tsis tau peb txhob nyob no, peb yuav tsum tawm caj qhov no thiab. Nrog Hmoob nyob, Hmoob lub puag nrad ces lawv tias tsis tau nrog nej los peb sawv daws nyob ntawm no. Ces cia li mus nrog lawv nyob puag nrad, mus hais lawv muab xam kas xis zoo li yog muab rau daim xam kas xis los coj tauj lawv lub qhov ib sab mus quas sab nraud ces ua txaj pw sab nraud ces nruab hnub ces yus nyob, yus mus ua teb ces yus ua noj ua haus pem yus lub. Dua qhov mov ntse dej los. Twb tseem yog txiv yawg thiab. Txiv hab niam pog thiab. Twb tseem yog txiv yawg thiab niam pog. Dua qhov mov ntse dej los. Txiv yawg ces txiv yawg yeej tsis ntshai, txiv yawg nyob nraum zoov, txiv yawg nyob qhov ntuj teb tag hmo lawm ces cov niag txhua nus zog los txij. Txiv yawg neeg txiv neej yawg laus ces txiv yawg nyob txiv yawg ntuj teb tag hmo nraum teb txiv yawg tua nas. Thaum ntej ces lawv cia txiv mus tua nas ib chim txiv mam los. Hmo ntuj ces tsis pub txiv mus tua nas li. Los hais tias ua ces tsis tau luag lawm. Txiv mus tua nas ces txiv mus tua nas yog no, tej zaum ces 9 moos 10 moos txiv mam kab teeb txiv mam los puag pem hav nas los ces tsis pub txiv mas tua nas li no rau qhov tsis tau luag na. No ces kuv thiaj xav zoj, yus kuj tsis tau hais qhov no, tab sis kuv muab khwv kiag li qhov nram peb nrad no ces kuv muab qhov no thiab los thiaj qhov no ces kuv hais tias ntshe yeej tsis yog hais tias xiam tim tsev no ho xiam tim teb li ntawd. Qhov ntawd twb tsis yog, twb tias hav zoov coj so ib tiag nws tsis tu rau nws tsev xwb na. Twb ua no sawv daws lawv twb tsis tau los mus nyob na, twb ua no na. Yog npaum li os, koj niam tij hais ntawd kuv xav tias yeej tsis tuag thiab tiag, yog sai npaum nws hais ntawd na. Kuv saib lawv yeej muaj lawv teb ntev li txhiaj hais ntawd txij ntawd yog ob xuab moos peb xuab moos os. Yog ntev tib pliag li, koj niam tij hais ntawd xwb mas kuv yog ib yam tuag thiab no. Sawv daws hais tias tib pliag xwb thiab, ces ob pliag, pab hais li tiag. Kuv tias tus txij tuag mas yeej rau qhov thaum kuv los tias tuag lawm no ces thaum ntawd twb yog peb twb mus txig tuag pem los lawm ces ntshe twb yog ntawm li 11 moos, ntshe 12 moos ntawd lawm ces lawv mam tias tuag lawm, tsheej tav xwb. Tej me tsis me tsis nrau mob li thiab no ces kuv hais cas yuav mus tuag sai npaum ntawd. Kuv yeej xav twj ywm tias kiag, kuv yeej hais xav twj ywm kiag tias Kuv yeej hais tiag tias tsis twb tsis hais lwm tus na. Qhov no hais tas lo lus na yom. Tab yog kuv ciaj no tuaj nrog niam tij lawv nyob tiag, nrog niam tij lawv pw thiaj tim teb los kuv xav tias kuv tseem tsis tau los na. Tsaus ntuj ces ntuj nqaim na, koj ntsia tsaus ntuj nti, ntuj nqaim nqaim li ntawm na kuv na twb tsis hais. Mas cov niam tub koj hais tab sis tus txiv neej nrog yus kiag los yeej tsis tau li os. Rau qhov tias niam tij lawv lub tias lawv ua kiag ntawm ntug teb qhov ntawm ntug fab thiab, ua kiag ntawm ncauj ke toj ke tuaj thiab. Yog tias qhov twg los kuv xav tias nws nyob nws toj siav tu rau hauv lub tsev lawm nws tsis tau li. Yog tias nyob li os, nej koj muaj lwm yog thaa los yog nej cov muaj los nej mus nej kav liam, yog dab laug los thaa ces muab rhuav kiag los nrog dab tsuas los ua puag tim no no mas laib ntag. Es dab tsuas nyob puag tim no mas ua tej nruab hnub xwb mas tau yog. Ces hmo ntuj tub tsis hais li na. Qab nruab hnub mus ua.